Siguiendo el confiscación del Philippine Coast Guard y Police con mga sigarilyo, magi y arroz con sin propio documentos na pantalan local en antes madrugada, en particular na MV Lady Mary Joy III del Allison Shipping Lines, el Maritime Industry Authority el coordina Philippine Coast Guard y verifica si tiene este legal documentos. Si no hay según cosa puede presentar documentos, el man issue según show cause order el Marina con el 10 de operator. El llama según el Marina hearing para darle chance con el operator explica di ilalaw. A según con el director regional del Marina 9, Attorney Irving Saipudin, si verdad que ta carga ilegal cargamento el mencionado barco, tiene que impone castigo el Marina donde tiene que paga multa el operator na ahensya. I already instructed my personnel to call the Philippine Coast Guard. Si tiene verdad, they will smuggle goods loaded by one of the vessels in Zamboanga City. If there is such a thing like that, we will issue a show cause order for them to explain first. There are a lot of penalties in Marina. Depende sa penalty, depende na offenses committed. Nasabi ko just say, you fine 20,000, you fine 100,000, depende sa namong circular. Nasabi lang, try to impose a penalty that is not within the law. Según pa con Saipudin, hindi según de aquel de fronto puede enseguida suspende con el franquicia de un barco. No hay también según se llama automatic suspension, el que puede impone el Marina si acujita carga ilegal cargamento el un barco. If a vessel is caught carrying smuggled goods, that there is no automatic suspension. A según la Marina, ta propone el cuantos director regional del Marina na país para aumenta el valor del pena na maga operator que ta comete violación. Actualmente ta estudia pa la oficina central acerca na posible cuantos amendments na policía, en particular na maga pena na violación. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.